Welcome to my YouTube channel. Please subscribe my channel. Kardom Karbi Anglong. Nanglitum neli channel along akimi lang pulo tangte, nangli ri ar-e along kedo subscribe pu along bell ik tam non. Pen bell icon ta bell ik non. Lalo pulote neli video ke-upload tin ta nanglitum lang long ik dap prang prang po. Tangte pini video le pangcheng pon ik lonang. Rat nang jene. Nijor po kisam aphan aku pahina dak lo nang ke. Ithi porwa lelo tame nini vet si pinpong longlo non ke. Ai tema erong ta nong lam phone nang ke pin lo. Aku dang ke nuthu dak ane kene phone nang kore ke nong lam ke. Erong sar ke. Phone ko nang hilang lahu. Neli korke te lake nang korke lo. Klar erhan kamathong aphu sing nuthu dak lo ni pini. Facebook. Hah? Tang san lo ma nang. Nang ka er lo ma nang, kurang pipi lo ma nang. Ai tema ko, madane anlun kelun, ne si phone ta nang kordun. Oh, hello, komat lo? Hello le, tebok het. Oh, che, ong sar long son bojo, komat ma pulo. Kali, monit ta kachiso klik si, a girlfriend chelong lok ma. Ajirpo, handa cheteng ni det se seleng, chamong sar ke. Hai kong sar, nang cheteng ni krai ma ho. Nang le kon ajirpo barim le. Nang cheteng ni ma nang han le ho. Nang cheteng ni ni henlo si phone ta nang korke pin pin lo, erong sar. Ni hem chetar ho, erong sar. O kong sar nang nang hang lo milo, hok ta ni nang long ibang pu mo pen lo kamatha. Ingir piklak nang kehang chetong namrai nang kode. Tara lang so an. Nang dunde, nang dunde, lason pulo nang chetari. Erong sar. Phit kong sar singki nuri ri. Kevang lo malom so chetong damrai na. Chetong damde ude nang ingir pi aning thek po. Erong sar nang dun rai tha malom so de. Kevang lo ho. Nang dun sopo pini kevang tha, erong sar. Ong sar ong son. Nang bang doko ho. De bang vai pini ke, damo. Dai kong sar, chetong damrai si nang malom so aji ke. Thit, lahai ni hana arni pon tap ri ri, nang dunde. Ni me kejang ni ke, damo, nang dunde pini ke. Damo, damo, damo. Dai kong sar nang dun thek ko. Nang ke hok peda ajirpo ma de ko. Dai kong sar nang dun thek ko. Please pini. Lale ko. Nang lagi pu arji me up he lapen si vang tho kong sar. Thut kong sar nang pon ver ma neli lahai ni ning hang he. Please pini kong sar nang dun thek ko. Dai kong sar. Da nang dun po. Nang arni pon ver ko sar. Enta kong sar pini ke ajirpi hanok pachingki nang kali pulote mo nang pinang dunde lo. Oi, tisan chingki mesen nang de kong sar. Indi kong sar nang pachingki po pini ke. Enta kong sar nang pachingki ke dete ni ke heme vang nang hong he. Nang pachingki po de kong sar nang dun nang dun da. Inda hente dama. Anta mo nang pachingki kedet ma lahenlo anta. Hem kevang nang hong hiti nang pachingki kedet te. Nang pachingki pari kong sar, pasi pin pon turi no damle damnang da. To kong sar phone kono vang alo mo vang velang ma arjuno. Thit kong sar tong hiri vang aipo bang ta. So mathari ang sar mo ke nang dunde na. To, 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 korpong sar. Hello. Hello, baby. Ko baby, neke Taralangso ke lelo, nang kevang velang ma? Ko baby, neke daksi dolo ne jirpi atum pen. Vang hera ra ko baby. Nang kanghong onglo ne ante. Lang ma ko baby, netum ta nanglelo nang hong ding ho de. Ong sar nang jirpi atum nanglelo tang ho, ha Taralangso lo. Dai ante kedam papra mang sar. Da, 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 da. Baby nang nang hong chuloi po bo. Inghong loi le ko baby. Non het lang le nang kele netum ta. Hu lahenlo ma ko baby ha nang jirpi kecherai abang ke. Lahenlo ko baby handsome te kadi ne jirpi kecherai abang ke. Pu henlo nang jirpi pen chelon che. Oi kong sar halai komat pinso si ketot tan le ha. Phir kong sar komat lani nangli aphan arju po de. Ta arju na boyfriend ma mate ajirpo chot ma. Oi ko baby hu lake komat pinso lai ha. He hu la he. Ne jirpi a boyfriend lo. Aji langme vek an kadi apinso ta. Puke pu henlo langme sensen. Ong sar. Jo lake boyfriend lo tha ko. Nang pini da phone deli po ko ong sar, haha. Nang jinso ong. Do tha ko ong sar ne kedam lo. Thelang ko ong sar, malomso dam rap penai ko. Ko ong sar ne kedam lo, nang mo vang. Oh my guys atum ong sar ong son kedam joilo lima. Guys atum pini video ke anleng tang kok lo na. Ong sar ong son ta kajoilo arloso lo ne den man guys atum. Lasi pini video ke anleng tang kok lo na kardom.